Nèka bânnya' orèng lo' onèng, para èbhu. È musim bâkto maghrib ka'dinto, akhèr ghân bilâ è bâkto maghrib, mon la adâ' langngè' sabârna mèra. Matahari mon sorot, tarètan, nèka langngè' è bârâ' ka'dinto bârna tello'. Bâdâ sè potè, na biyasa molaè asar. Bâdâ sè konèng, jhâ' polè Madhurâ jingga. Bâdâ sè mèra. La bâkto maghrib nèka akhèr kor sè mèra nèka la tadâ', makè konèng ghi' bâdâ, makè potè ghi' bâdâ, makè la tèra', mon sabârna mèra nèka lobâr, maka adâ' bâkto maghrib ka'dinto. Mèlana pesanna ulama, para èbhu, sènga' mon la maghrib, jhâ' ako-kalako ponapa polè kecuali atakbir, kecuali asolat. Sabâgiyân orèng, tan-tarètan sadhâjâ, nè' panyangka maghrib lo' adâ' mon lo' ghellâ' adzan Isya. Lah, adzan Isya nèka ngabudhi. Memang secara hukum èsonnataghi jhâ' andi' adzan Isya mon ghi' è bârâ' lo' petteng. Buru petteng, silahkan adzan Isya. Tapè mon bânta akhèr maghrib, ghân ondhem mèra adâ', nèka lobâr maghrib. Mèlana bi' ulama berkisar sekitar 30 mennit sampè' 40 mennit, kadhâng 45 mennit, jhârâng 45 nèka, Pak. Sè bânnya' è antara 30 ka 40, sakejjhâ' bâkto maghrib ka'dinto. Imam Syafi'i andi' duwâ' dhâbu. Dhâbu sabellunna maso' dâ' Messer, nèka èkoca' dhâbu partama. Sadhâjâ hokom ètartèb bi' Imam Syafi'i lèbât Qur'an bân hadis. Samponna maso' dâ' Messer, Imam Syafi'i nartèb dâri adâ' polè sampè' akhèr hokom. Nèka dhâbu nomer duwâ'. Sè èangghuy bi' ulama dâri dhâbuna Imam Syafi'i nèka dhâbu sè nomer duwâ', perressa hokom sè nomer duwâ' kabbhi. Dhâbu sè nomer duwâ', bâkto maghrib ka'dinto bânnè ghân adâ' ondhem mèra. Bârângghâ ulama andi' duwâ' dhâbu tentang bâkto maghrib. Sè partama, bâkto maghrib ka'dinto adâ'ân ondhem sabârna mèra, nèka sabârna mèra, nèka sekitar 3,5 jam, tarètan. Tapè ngastètè bâdâ dhâbu sè nomer duwâ', adâ'ân bâkto maghrib ka'dinto sakadâr bhâjâng lèma raka'at. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin was sahaba wal aqrab wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Masyayikhina wa masyayikhil Islami ajma'in, amwatina wa amwatil muslimina kaffa amma, ala niyatil hifdhi was salama wa qada'il hawaij wa taysiril umur wa syirahis sudur wa qada'id duyun wal hifdhi minasy syurur wa ta'lifil qulub lana wa lil muslimina kaffa amma hadhihi niyyah. Wa ala kulli niyyatin shalihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. قال الإمام المصنف الفقيه الإمام سالم بن سمير الحضرمي رحمه الله تعالى وأدام الله النفع بعلومه وعلومنا في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. Panèka sèttong pèsa'an. أوقات الصلاة خمس. Dhinèng sadhâjâna bâkto-bâktona shalat, khamsun, panèka bâdâ lèma'. È samponna kiyaè nerrangngaghi tentang syarat-syarat rukunna sholat, dhâri Fatihah, tasjid tahiyat, tasjid Fatihah, syarat Fatihah. Samangkèn kiyaè molaè maso' nerrangngaghi dâ' ka woktona sholat. Ka'dinto penting èkaonèngè, malè kita ka'dinto berlandasan bukan hanya dengan jadwal yang ada. Tapè saponten onèng kadhi napa tata letak dhâri segi hokom. È bâktona ajunan Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad a-Isra, èpatoron polè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâpa' dâ' ka Mekkah sabellunna sobbhu. Malaèkat Jibril alaihissalam, è saampon bâkto dhuhur ka'dinto, Malaèkat Jibril rabu polè dâ' ajunan Rasulullah. Mèlana, untuk ponapa Malaèkat Jibril rabu hadir dâ' Kanjeng Nabi è saampon a-Isra? Untuk marèngngaghi onèng tentang bâkto-bâktona sholat. Saarè samalem ajunan Malaèkat Jibril asareng ajunan Rasulullah asholat. Dhâddhi partama Kanjeng Nabi Muhammad asholat dhuhur bân Malaèkat Jibril. Mangkèn asar, sanèka jhughân maghrib, sanèka jhughân isya, sanèka jhughân sobbhu, asholat è awwal bâkto. Kalangkong polè Malaèkat Jibril bi' ajunan Rasulullah. Asholat dhuhur polè, tapè neng akhèr bâkto. Asar sanèka jhughân neng akhèr bâkto. Sanèka jhughân pas Malaèkat Jibril adhâbu Kanjeng Nabi, è antarana duwâ' akhèr bân awwal ka'dinto nèka bâktona fajr. Mèlana awwal sholat èsholatè bi' ajunan Rasulullah è saamponna a-Isra, sholat dhuhur. Ghenneng-ghenneng èkoca' dhuhur amana paddhâng, amana terrang. Dhân ka'dinto parlo èkaonèngè, dhâbuna sè kala' è hadis ajunan Rasulullah bi' ulama dhâddhi hokom. Anapa bâktona bhâjâng ka'dinto mè' lèma'? Karna bhâjângnga memang lèma'. Dhâbuna Imam Salim bin Sumair, "Awwalu waqti dhuhri zawalu syamsi, wa akhiruhu masiru dhilli syai'i mithlahu ghaira dhillil istiwa." Dhinèng awwal bâkto dhuhur, zawalu syamsi, panèka alèngsèra matahari, lèngsèr ka'dinto ghingsèr. Matahari ketika ombar dhâri ufuk tèmor ka'dinto, maka jâng-bhâjângan bâdâ è bârâ'. Bilâ bâkto dhuhur nèka awwalla, mon la jâng-bhâjângan ngallè dhâri bârâ' aobâ ka è tèmorra. Nèka pon maso' dâ' ka bâkto awwalla bâkto dhuhur. Memang neng Madhurâ ka'dinto lo' bisa èkabâi tora, karna Madhurâ ka'dinto bâdâ è laon garis khatulistiwa, khatulistiwa. Mon tempat sè bâdâ ngeppas bi' garis khatulistiwa tengnga'anna bhumè ka'dinto, nèka bisa ètoraè. Karna sangkol 12 persis, maka ghellâ' sadhâjâna bhârâng nèka adâ' jâng-bhâjângnga, por loros. Dhâddhi temmo ghellâ'. Ghân ka'dimma aobâna jâng-bhâjâng sè asalla bâdâ è bârâ' ngallè ka è tèmor. Tapè Madhurâ ka'dinto bisa jadi para' kol 12, jâng-bhâjângan jhughân malebar. Tapè hal ka'dinto bisa èpangghi ketika ngangghuy bhâncrèt ètemmo kemiringan saponapa derajat. Bhâncrèt ka'dinto kadhâng èsabâ' onèng bhâncrèt, èsabâ' è awwalla è adâ'na masjid mon dhimèn. Dhâddhi bâdâ nga' pèrèng dhâri pèra' ka'dinto, bâdâ bessè ngajhul ka attas konè' tengnga. Pabânnya' ris-ghârissa. Nèka bisa nyocoghin bâktona bhâjâng sèngghâ bâkto jam syamsiyah, jam sè noro' dâ' ka sonarra matahari bisa èpangghi. Bân sudah beberapa kali kami buktikan, è bâktona nyocoghin, subhanallah, è bâktona nyocoghin lèbât bhâncrèt ka'dinto, para èbhu, è bulâ bhâbhâlâng bi' data otabâ net sè ngangghuy HP ka'dinto. Ternyata, subhanallah, napa, digital falak nèka persis. Subhanallah. Iki cè' cocok. Tapè update dhimèn, sèngghâ ghellâ' èpangghi bâdâ posisi ka'imma, sèngghâ ghellâ' èpangghi kemiringan ka'imma, ètemmo ghellâ', maka ghellâ' bisa cocok ongghu. Nèka penting untuk kaonèngè. Dhâddhi, dhuhur jam bilâ awwalla, è bâktona jâng-bhâjângan ngallè dhâri tèmor, ngallè dhâri bârâ', Aobâ dâri tèmor. Matahari dâri tèmor, ketika lèngsèr ka dâri bârâ'na, nèka awwal bâkto dhuhur. Èngghi kan la bâdâ jadwal, ya, maksud jadwal sè beredar ka'dinto, para èbhu, kaangghuy kevalidannya nèka mundur, tarètan. 2 sampè' 3 mennit. Nèka ngastètè è dâlem napa? Kodhu onèng bahwa jadwal imsakiyah sè èkennal kita neng jadwal ka'dinto neng nèka ngastètè nèka mundur sanapa mennit, tong otabâ 2 mennit. Sehingga parlo èghâbây katèngatèyan ketika kita apasa. Aghilâ adzan, ngastètè, kèso hakèkaddhâ palèng eppol 3, tapè biyasana 2 mennit saparapa detik nèka mundur. Mèlana langkong saè mon pasan, toro' ajunan Rasulullah, Kanjeng Nabi ka'dinto sekitar maos 50 ayat, nèka lo'or dhâ'âr, cè' pon rèng Madhurâ imsak. Wa ila imsak bânnè awwal pasan, awwal pasan kan maso' bâkto sobbhu. Tapè Rasulullah ngajhârin bahwa ghellâ' makè ghilâ positif adzan, Kanjeng Nabi lo'or dhâ'âr. Nèka ngastètè. Tong ahubungan bi' pasa, nèka penting. Sè nomor 2, ahubungan bi' orèng binè'. Sè nèka jhughân kita rèng lakè', napa? Èkoca', napa nyamana masalah sè dâteng, turuwul mani. Dâteng bârâng sè nyegghâ, orèng abhâjâng ka'dinto, bâdâ bârâng sè nyegghâ dâ' kawâjibhân bhâjâng. Orèng mon teppa' nèka lo' wâjib abhâjâng. Ponapa? Nomor sèttong rèng haid, nomor 2 rèng nifas, nomor 3 ghellâ' non èlang akal, ghilâ saompamana. Bhutona bâ'-abâ' onèng jadwal bhâjâng, sala sèttong masalah turuwul mani'i, dâteng bârâng sè nyegghâ dâ' kawâjibhân bhâjâng. Dhâddhi, mon saompamana dhuhur kol 12 persis, saompamana kol 12 persis dhuhur, ternyata bârâng binè' haid. Nèka mon lo' onèng dâ' bâktona bhâjâng, bisa jadi akalar-kalar dâggi' nyerrana napa bhunten. Rèng binè' haid è saamponna maso'en bâkto dhuhur, dhuhur kol sanapa neng arè ka'dinto, kol 12 lèbât 5 mennit, saompamana, kol 12 5 mennit, nèka dhuhur, kèyaè. Matahari alèngsèr ka dâri bârâ'na. Jhelling rèng binè' sè haid. Jhelling rèng ghellâ' non orèng sè molèn ghilâ. Jhelling orèng binè' sè awwalla kalowar nifas. Mon ghellâ' dâteng ghilâ, haid, nifas, è saamponna maso'en bâkto bhâjâng, dâteng neng bâkto sè jhâ' sakèng abhâjâng lo' kaduwâ. Bilâ sè haid, kol 12 lèbât 5 mennit, 6 detik, lèbât 8 mennit, kèyaè. Berarti hanya selisih 3 menit dari awal waktu. Katakan mon dhuhur kol 12 persis, kol 12 persis dhuhur, bârâng binè' haid kol 12 lèbât 3 mennit. 3 mennit nèka mon normal bhâjâng empa' raka'at lo' kèra kaduwâ, Pak. Bâdâ orèng kol 12 lèbât 3 mennit ghilâ. Bâ' bilâ mon bârâs sè ghilâ. Bâ' bilâ mon ampet sè haid. Bâ' bilâ mon ampet nifassa. Bâ' wâjib serraèn dhuhur ghilâ. Lo' wâjib serraèn. Anapa? Karna dâteng bârâng sè nyegghâ ka bhâjâng ghellâ' neng zaman sè jhâ' sakèng abhâjâng lo' kaduwâ. La saonèngnga nèka naghi onèng awwal bâkto. Mènangka mè' ghâbây dhâri zaman ajunan Kanjeng Nabi Muhammad èpangghi awwal bâkto dhuhur, ghingsèra matahari ka dibârâna. Terros dhimèn. Wa akhiruhu, dhimèn akhir bâkto dhuhur, masiru dhilli syai'i mithlahu. Panèka dhâddhina jâng-bâjângnga sèttong-sèttong pas sesuatu mithlahu pahala, otabâ panèka ompamana bhârâng ghellâ'. Tapè mungkin ghairu dhillil istiwa, salaènna jâng-bâjângan è bâkto peddhuk. Dâlemmaghi kita di istilah, bâdâ bâkto koca' waktul istiwa. Bilâ waktul istiwa ka'dinto nèka hokom berta. Sè koca' waktul istiwa ka'dinto bâkto tengngana arè. Jhelling awwalla ombârrâ matahari, jhelling akhèrra sorobbhâ matahari. Iyâ, saompamana ombâr matahari kol 6 persis. Terros, sorop matahari kol 6 persis. Berarti siang di kala itu 12 jam. San 12 jam, molaè pekka tengnga, mangka ghellâ' kol 12 siang persis. Nèka koca' waktul istiwa. La, è mudin, Dhâbuna kèyaè, awwal waqtu dhuhur, aghingser matahari ka dibârâna sekka' sabuni. Bilâ akhèrra, mon jâng-bâjângnga rang-bhârâng persis bi' bhârângnga. Yang bi' bhârângnga nèka 20 senti. Cellèng jâng-bâjângnga ka tèmor. Ketika jâng-bâjângnga ka tèmor persis 20 kèya, nèka bâru waqtu dhuhur. Tapè modin, ghairu dhillil istiwa, salaènna jâng-bâjângan sè bâdâ è bâkto peddhuk. Dhâddhi mon enga' Madhurâ, bâdâ orèng nyabâ' bhârâng. Ketika kol 12 persis tengngana sèyang, ternyata bâdâ jâng-bâjângan ka tèmor 2 senti, saompamana. Ka tèmor 2 senti. Maka èmodin, bilâ akhèr dhuhur, mon jâng-bâjângnga bhârâng padâ bi' bhârângnga, tapè jhâ' okor dâri bungkèl. Anapa mè' okor dâri bungkèl? Karna neng bâkto dhuhur bâdâ jâng-bâjâng 2 mennit, maka kodhu okor dâri bungkèl 2 mennit, 2 senti. Nèka mon bâdâ jâng-bâjâng, tapè mon enga' neng Kalimantan, sè loros khatul istiwa, kol 12 persis adâ' jâng-bâjângnga. Mèlana èmodin para èbhu mon adzan asar nèka, mon la adzan asar è masjid, ghun Allahu Akbar, ghun hamzah. Cellèng jâng-bâjâng kabbhi, nèka mostè padâ bi' bhârângnga. Mostè padâ bi' bhârângnga. Tapè èmodin bhârâng sè èghâbây kor-okor, naghi tegga' lurus, lo' mèrèng tegga' samili. Mèlana orèng mon abâdhi bhunjrâ' dhimèn, Ka'. Nèka bânnè kèng pandemèn biyasa, ètompèng bâto maghi setrek è bâbâ. Sè ghâsè' nonggu bhârâng ka'dinto. Dhâggi' èkar mon ojhân, cellèng èsèrènè aèng, mon aèng ghellâ' mèrèng, molaè ghâbây tora, kodhu cè' lorossa. Buru kennèng ghâbây okoran sè akurat. Dâri sèttong, awwal waqtu dhuhur, mon ghingsèr matahari. Akhèrra bilâ, mon jâng-bâjângan padâ bi' bhârângnga kabbhi, la padâ persis bi' bhârângnga. Nèka rèngkessa. Bân èmodin, bâkto ka'dinto èto'on bi' ulama è dâlem para èbhu. Bâdâ partama, èkoca' waqtul fadilah. Bilâ waqtul fadilah ka'dinto, bâkto sakadâr orèng awudu, notobin aurat pas takbir. Nèka palèng otamana bâkto. Mèlana bi' Kanjeng Nabi, "Afdalul a'mal as-salatu ala waqtiha." Palèng bhâghussa amal ibadah abhâjâng neng awwal bâktona. Bilâ awwal bâktona ka'dinto èkoca' waqtul fadilah. Waqtul fadilah ka'dinto, bâkto neng awwal bâkto sè adzan, ketika adzan ka'dinto sakadâr awudu, notobin aurat, pas takbir, Allahu Akbar. Nèka èkoca' waqtul fadilah, tarètan. Nèka èmodin. Termasuk sabung-hubung enga' ka'dinto ngastètè bâdâ istilah koca' fadilah takbiratul ihram. Nèka tabâng, kadhâng nèka malarat orèng nyapo' ghâlâ. Dhâddhi awwal bâkto tabâng, pas bâdâ fadilah takbiratul ihram. Rasulullah adhâbuwâghi neng hadis, pasèra orèng sè ajema'ah, berjemaah selama 40 kalè bhâjângan. Nèka bânnè kodhu neng Madinah. Mangkèn masih ka'dinto èngghi. Tapè sarengnga 40 bhâjângan, sabâgiyân riwayat lo' secara umum sè nyapo' fadilah takbiratul ihram. Mèlana sènga' mon asholat palèng saè, ketika imam Allahu Akbar, jhâ' kèr-pèkkèran napa polè, la jhâ' ghi' ngoca' li usolli napa, lah langsung takbir. Cè' pon èanjurraghi maos usolli, kè, maos dâri sabellunna. Teppa' kita maloro saf, teppa' kita teppa' nèka lo' usolli amponan. Dhâddhi imam ketika takbir, ghulâ takbir. Mon orèng abhâjâng 40 kalè bhâjângan nyapo' fadilah takbiratul ihram berjemaah, kutibat lahu bara'atani, dhâbuna Rasulullah. Orèng ka'dinto èpabebas dâri dua parkara. Bara'atun minan nifaq wa bara'atun minan nar. Berarti orèng nèka lo' kèra teppa'na panyakèt munafik atèna. Sè nomer dua, orèng nèka èpabebas dâri apoy naraka bi' Allah. Nah, nèka fadilah. Dhâddhi, orèng sholat arba'in, sholat arba'in, bânnè kodhu neng Madinah, neng ka'dimma bhâi. È ka'dimma bhâi ka'dinto. Tapè sarengnga ghellâ' 40 bhâjângan, sabâgiyân riwayat nyapo' fadilah takbiratul ihram. Tuh. Lah, bâdâ polè neng dâlem bâkto ka'dinto, marè bâkto fadilah, ketika saompamana, karena ukur nga' ka'dinto, Dhuhur kol 12 persis. Akal secara pikiran, orèng awudu normal, bi' notobin aurat, sè lo' tandhes ghâllun, sè lo' lambat ghâllun. Saompama. Èngghi mon awudu bi' asarongan ghenna, kèyaè, saompamana, sè lo' tandhes ghâllun, sè lo' lambat ghâllun, 5 mennit, saompamana. Berarti mon adâna kol 12, ketika kol 12 lèbât 5, nèka awwal waktu fadilah. Bilâ tadâ'ân, sakadâr sabhâjângan, mon dhuhur sakadâr bhâjâng dhuhur, sè lo' tandhes ghâllun, sè lo' lambat ghâllun. Ketika ada waktu fadilah, maka ghellâ' bâdâ istilah baca waktu jawaz. Waktu jawaz ka'dinto silahkan lakonè. Dhâggi' dhâbuna bi' ulama, bâdâ waktu karoha. Waktu karoha ka'dinto mon la tadâ' waktu jawaz maso' makruh. Sè terakhir èkoca' waktu haram. Ponapa artèna? Artèna waktu haram ka'dinto lo' akarè dâri bhâjâng kecuali saokora bhâjângan. Conto, asar kol 4 persis, kèyaè. Terros, kaulâ abhâjâng cokop empa' raka'at, marè ngolok salam, langsung adzan asar. Nèka nongko' neng waktu haram nyamana, tarètan. Essa bhâjângnga, èghânjhâr ibadahna, kèng ngalakonè bhâjâng neng akhèr waktu, nèka haram lakona. Èkoca' waktul hurmah. Muslimin. Qala wa awwalu waqtil asri idza sara dhillu kulli syai'in mithlahu wa zada qalila. Ketika ada waktu dhuhur, mangkèn aghântè ka asar. Bilâ awwal waktu asar? Dhâbuna kèyaè, kènèng awwal waktu asar. Ketika jâng-bâjângnga sesuatu padâ bi' bhârângnga, wa zada qalilan, bân lebbi sakonè' aèmbu. Lagi. Nèka bhârâng kita mahamèn kètab nga' ka'dinto, tarètan. Dhâddhi kita paham dâ' karebbhâ kèyaè. Nomer sèttong, maksodda kèyaè, akhèrra waktu dhuhur, ketika jâng-bâjângnga bhârâng persis bi' bhârângnga ka tèmor. Mon nèka 20 senti, maka andi' jâng-bâjâng 20 senti. Nèka lobâr waktu dhuhur. Lah, ketika dâri 20 senti aèmbu tekka' samili, nèka maso' waktu asar. Dhâddhi, waktu dhuhur, waktu asar adâ' jarak. Tapè bâdâ akhèr, bâdâ awwal. Akhèrra ka'dinto dhuhur, awwal ka'dinto asar. Akhèr dhuhur ketika abhâreng persis bi' jâng-bâjângnga, bhârângnga 20 senti, jâng-bâjângnga 20 senti. Ketika ngeppas 20 senti, asar lo' maso'. Asar lo' maso'. Palebbi ghâllu sakonè', buru asar maso'. Nèka neng hokom, mèlana èlmo falak nèka bahas tang detail. Sè èkalakonè para ikhwan, para kèyaè, para santrè, nèka bahas sè bisa èpangghi lagi neng sabbhân tangghâl bân sabbhân arèna. Qala wa akhiruhu ghurubus syamsi, dhinèng akhèr waktu asar panèka sorobhâ matahari. Ghân bilâ adâ' tadâ' waktu asar, mon la matahari sorop. Matahari sorop ka'dinto, mon ghi' karèya sakoko, tekka' sakonè' kèya ghi' karè dhiddhi', nèka waktu asar ghi' bâdâ, Pak. Buru adâ' kabbhi nyellem dâri bârâna ka tasè', sanajjân ghi' nyentrong ka attas sonarra, nèka tadâ' waktu asar. Ketika waktu asar tadâ', pas terrossaghi, "Wa awwalu waqtil maghribi ghurubus syamsi." Dhinèng awwal waktu maghrib panèka sorobhâ matahari. Ketika adâ' sorop matahari, nèka bhâreng. Adâ' waktu asar, otomatis maso' waktu maghrib. Nèka waktu maghrib. Bân èmodin, sala sèttong waktu molja è dâlem saarè samalem ka'dinto bilâ ombârrâ matahari bân sorobhâ matahari. Neng waktu ka'dinto aobâna malaèkat neng sèyang bân aobâna malaèkat neng malem. Sala sèttong riwayat, hadis ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, malaèkat ka'dinto ketika salèng ghântè tugas, sè ajâgâ malem bhâkal ongghâ karna sèyang ombâr. Mon neng sorop, sè ajâgâ sèyang bhâkal ongghâ karna toronna malaèkat sè ajâgâ malem. Nèka parèksanè duwâ'-duwâ'. Ma'na dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kaifa taraktum ibadi?" Eh, malaèkat kakè neng bhumè. Alako apa tang kabulâ, tang hamba, dhâbuna Allah. Dhâbuna malaèkat, "Adhu, Pangèran, taraktuhum wa hum yusallun. Atainahum wa hum yusallun, wa taraknahum wa hum yusallun." Nèka ma'nana. Dhâbuna para malaèkat, "Ya Allah, abdhina dâteng ka bhumè, mereka teppa' ngasolat. Kaulâ berangkat dâri bhumè ka attas, Mereka ateppangnga sholat nèka sala sèttong fadilah bhâjâng sobbhu bân bhâjâng asar. Èkaandi' orèng sè berjamaah è masjid, maka ghellâ' èmatorraghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bi' malaèkat. Pasèra sè maksod, "Ya Allah, abdhina dâteng ka bhumè, mereka ateppangnga sholat. Kaulâ berangkat dâri bhumè, mereka ateppangnga sholat." Nèka fadilah èkaandi' orèng sè berjamaah è masjid. Apa kita lo' berjamaah è masjid, neng sobbhu otaba asar, nah, ghellâ' lo' maso' dâ' ka pamator malaèkat ka Allah Ta'ala è sabbhân arè. Kèng sabhuntenna tarètan, jâgâ'aghi bâkto sobbhu, jâgâ'aghi bâkto maghrib. Para èbhu, dhâbuna ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Burika li ummati fi bukurihim." Tang ommat bi' Allah Ta'ala èberri' berkah, èpatoron è bâkto ghi' lagghu. Mèlana è bâkto ghi' lagghu ka'dinto, napa abâ' lo' bisa adzikir, sabhuntenna ghellâ' non, jhâ' ta' abhânta urusan sè dhunnya. Silahkan sè bersè, silahkan asapowan, tapè parembhâghân dhunnya, mon bisa, jhâ' ta' ghellâ' non, jhâ' ta' kaganggu ketika matahari ghi' lo' ombâr. Sanèka jhughân maghrib, dhâbuna para ulama, dâri maghrib sampè' isya nèka bâkto molja. Mon bisa, jhâ' ta' parembhâghân masalah dhunnya. Adzikir ka Allah è langghâr, otabâ maos Al-Qur'an, tangghâl li'-ali', masyaallah, è sabâ'na bâkto maghrib è sabâgiyân tempat. Sabhuntenna mon lo' bisa adzikir, lo' bisa maca Qur'an, soro neng-enneng. Soro neng-enneng, karena ka'dinto bâkto toronna rahmat, bâkto toronna rejhekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bâkto maghrib. Kemudian, awwala bâkto maghrib, sorobbhâ matahari. Qala wa akhiruhu ghurubus syafaqil ahmar. Dhinèng akhèrra bâkto maghrib panèka sorobbhâ mèghâ otabâ ondhem sè mèra. Nèka bânnya' orèng lo' onèng, para èbhu. È modin bâkto maghrib ka'dinto, akhèrra ghân bilâ bâkto maghrib, mon la adâ' langngè' sè abârna mèra. Matahari mon sorop, tarètan, nèka langngè' è bârâ' ka'dinto bârna tello'. Bâdâ sè potè, na biyasa molaè asar. Bâdâ sè konèng, yâ pon rèng Madhurâ jingga. Bâdâ sè mèra. La bâkto maghrib nèka akhèr kor sè mèra nèka la tadâ', makè konèng ghi' bâdâ, makè potè ghi' bâdâ, makè la tèra', mon sè abârna mèra nèka lobâr, maka adâ' bâkto maghrib ka'dinto. Mèlana pasana ulama, para èbhu, sènga' mon la maghrib, jhâ' ako-kalako ponapa polè kecuali atakbir, kecuali asolat. Sabâgiyân orèng tan-tarètan sadhâjâ nè' panyangka, maghrib lo' adâ', mon lo' ghellâ' adzan Isya. Lah, adzan Isya nèka ngabudhi. Memang secara hukum èsonnataghi jhâ' andi' adzan Isya mon ghi' è bârâ' lo' petteng. Buru petteng, silahkan adzan Isya. Tapè mon abhânta akhèr maghrib, ghân ondhem mèra adâ' nèka lobâr maghrib. Mèlana bi' ulama berkisar sekitar 30 mennit sampè' 40 mennit, kadhâng 45 mennit, jhârâng 45 nèka, Pak. Sè bânnya' è antara 30 ka 40, sakejjhâ' bâkto maghrib ka'dinto. Imam Syafi'i andi' duwâ' dhâbu. Dhâbu sabellunna maso' dâ' Mesir, nèka koca' dhâbu partama. Sadhâjâ hokom ètartib Imam Syafi'i bân Qur'an bân hadis. Sampon maso' dâ' Mesir, Imam Syafi'i nartib dâri adâ' polè sampè' akhèr hokom. Nèka dhâbu nomer duwâ'. Sè èangghuy bi' ulama dâri dhâbuna Imam Syafi'i nèka dhâbu sè nomer duwâ', perressa hokom sè nomer duwâ' kabbhi. Dhâbu sè nomer duwâ', bâkto maghrib ka'dinto bânnè ghân adâ' ondhem mèra. Bârângghil, ulama andi' duwâ' dhâbu tentang bâkto maghrib. Sè partama, bâkto maghrib ka'dinto adâ'ân ondhem sè abârna mèra, mèghâ sè abârna mèra. Nèka sekitar 3,5 jam, tarètan. Tapè ngastètè bâdâ dhâbu sè nomer duwâ', adâ'ân bâkto maghrib ka'dinto sakadâr bhâjâng lèma raka'at. Lah, nèka sakejjhâ'. Sampèyan adzan maghrib, atakbir tello' raka'at maghrib, pas atakbir duwâ' raka'at ba'diyatal maghrib. Nèka lobâr bâkto maghrib amponan. Nèka dhâbu dhaif, bi' ulama lo' èangghuy, kèng sabhunten orèng Islam paham bahwa ngastètè bâkto maghrib ka'dinto sanget sakejjhâ', tarètan. Sanget sakejjhâ', mèlana sènga' para èbhu, sabellun maghrib, pottrè la soro yap-siyap, para' maghrib korang 15 mennit nè, tapè korang 20 mennit, ayo, Bing, kemana, ayo, awudu, nèka yap-siyap dhi ka'dissa'. Nèka langkong saè, ètèmbhâng abâ' yap-siyap è samponna adzan maghrib. Qala wa awwalu waqtil isya'i ghurubus syafaqil ahmar, dhinèng awwal waqtu isya panèka sorobbhâ ondhem sè mèra, wa akhiruhu thulu'ul fajris shadiq, dhinèng akhir waqtu isya panèka ombâr fajr sè ongghuwân. Dârengngaghi. Mon la adâ' ondhem mèra, nèka adâ' waqtu maghrib, otomatis adâ' bâtes maso' waqtu isya. Sampè' bilâ akhir waqtu isya? Sampè' ombâr fajr sè ongghuwân. Fajr nèka kadhâng bâdâ duwâ' è sèttong malem, tapè jhârâng. Bâdâ fajr ongghuwân, fajr nèka sonar awwalla è kandi' matahari sè bhâkal ombâr. La nèka makè aghâlibâr neng langngè' di ufuk timur, makè enga' obu' mèra sonè, nèka adâ' waqtu isya, maso' waqtu sobbhu. Bâdâ jhâr-pajhârân bâdâ, Bang. Allahu a'lam napa istilah kita. Kadhâng nèka ombâr ngatello', pokol 2 malem, mèra dâri attas ka bâbâ sanèka. Kadhâng tampa' mèra, nèka bânnè fajr. Mon fajr tatangara isya, tatangara akhir isya bân awwal sobbhu, nèka mu'taridun temen ulama. Membentang dari selatan sampai ke utara. Amma jhâr-pajhârân nèka ombâr palèng sarapa bulân sakalèyan, mon nèka. Nèka biasa tèra' di tengah, tengah alam itu. Bân lo' mostè ombâr nèka, Bang. Kèng kita kodhu onèng, mon lo' ombâr fajr, maso' waqtu sobbhu, isya nèka lobâr. Terros, Min. Qala al-aswaqu thalathatun, dhinèng pangghârâmpan mèghâ, jhâreng mèghâ, mèghâ jhâreng tèmor ondhem. Thalathatun panèka tello' sè ahubungan bi' hokom bârnana langngè' nèka tello'. Ahmaru sèttong sè abârna mèra. Wa asfaru bân konèng. Wa abyadu bân potè. Al-ahmaru maghribun. Dhinèng mèra panèka kandi' waqtu maghrib. Ondhem mèra sè è bârâ' nèka khusus waqtu maghrib. Wal asfaru wal abyadu isya'un, dhinèng potè bân konèng, konèng bân potè panèka waqtu isya. Dârengngaghi, sènga'. Makè ghi' potè, makè ghi' terrang, makè ghi' konèng jhâ' bâdâ, mon sè mèra adâ', nèka maghrib ampon maso'. Nèka bisa èlakonè para èbhu ghellâ' non kadhâng abâ' adântè' acara mantan, saompamana. Saompama mantan abâ' kabhuru, sampèyan mon kabhuru, dântè' bhâi sekitar setengah jam mara adzan maghrib, mara sholat maghrib, dântè' kèrana adâ' ondhem mèra makè ghi' potè, silahkan sholat isya, berarti. Wa napa? Tapè ngèn, wa yundabu, jhâ' ulama, ta'khiru sholatil isya ila yaghiba syafaqul asfar wal abyadu, sè sonnat memang abhâjâng isya ka'dinto, jhâ' abhâjâng isya kecuali petteng è bârâ'. Nèka palèng saè. Èngghi tongghâlla adzan è masjid nèka cokop, ampon. Nèka sèttong katerrangan dâri adâ' ka'dinto tentang wekto, wektona bhâjâng. Dârengngaghi. Dhâbuna Rasulullah, sala sèttong palèng rajâna dhusa sè rajâ, makalowar bhâjâng dâri wektona tanpa alasan. Orèng ka'dinto ollè makalowar bhâjâng dâri wektona, nomer sèttong mon loppa. Kaloppaè ghâ' arassa mara bhâjâng. Ternyata sadhâjâna asar, adhu, kèra abhâjâng. Silahkan wajib serrèng, Pak. Sènga' bhâjâng mon lo' èlakonè wektona, wajib serrèng. Kèng dhusana bhunten sè makalowar wekto, ollè dhiyem. Mon kèng kaloppaèn, makalowar dhusa. Sè nomer duwâ', sè lo' dhusa makalowar bhâjâng dâri wektona ketika tèdung. Kalabân sarat tèdung sabellunna wekto. Bâdâ orèng asarèng kol 11, ghi' lo' adzan dhuhur. Tèdung sampè' adzan asar lo' ngèdhing, tarètan. Berarti, bismillah. Berarti makalowar dhuhur, lo' abhâjâng selama wekto dhuhur sampè' adzan asar. Nomer tong wajib serrèng. Sè nomer duwâ', lo' dhusa karna asarèng è sabellunna wekto. Amma asarèng è saamponna wekto, maka ghellâ' èbâghi. Mon abâ' ghellâ' yakin engko' bâdâ orèng kol 1 lastarè adzan dhuhur. Asarèng, engko' yakin jâgâ sabellunna adzan asar. Messeng karaji, Engko' ghi' lesso lè' sopamana. Silahkan asarè. Sabâb ampon la nyabâ alarm, pon la cara untuk ternyata ghellâ' mon tarètan-tarètan, dia bâlâ mampu keluar, lo abhâjâng dhuhur sampè' adâ' asar. Dâremma, nèka ampon bâdâ sabâb dan sudah usaha makeluar dâri dhuhur ka sampè' asar, enga' nèka pon tèghâ, lo dusa. Silahkan sarè dhuhur. Tapè laèn, engko' abhâjângnga kol 1 ghâllu, ca'èpon orèng engko' kol 1 la madâteng dhuhur, engko' yakin lo' kèra jâgâ sampè' adâ' asar. Pas asarè, tèdung nèka dusa, sè makalowar bâkto dhuhur sampè' asar nèka jhughân dusa. Nah, nèka ngasèdhi tan-tarètan sadhâjâ. Amma laèn sè duwâ' ka'dinto, bâdâ orèng lo' kaloppaèn, yâ. Sanèka jhughân bânnè kèng tèdung sabellunna bâkto. Anapa? Rèpot kalabân ponapa bhâi, tarètan. Rèpot kalabân ponapa bhâi, para èbhu. Ketika makalowar bhâjâng dâri bâktona, maka ghellâ' nèka haram dusa, tarètan. Sènga' motorowa, dalam kondisi apapun, adâ' sè wajibhân bi' bhâjâng. Mèlana ngasèdhi mon so-moso mantan, tolong usahakan. Kadhâng orèng dhuhur èlang sampè' ka asar, tarètan. Kadhâng asar èlang sampè' ka dhuhur. Nèka bânnè tadâ' ponapa. Nèka palèng lajuna dusa. Èngghi karna bhâjâng, guys. Bânnè masalah bhâjâng, makalowar bhâjâng di bâktona. Ka'dinto inti permasalahan. Mèlana sampè' ombâr, sampè' ombâr napa? Bhâjâng ngormat bâkto èkaandi' orèng sè lakar lo' bisa abhâjâng. Naudzubillah. Bâdâ orèng ajâgâ alako è attas kapal. Napa lakona? Kèker. Kèyaè, nèka mon èsabâ' bahaya. Bânnya' ghunong es è adâ'. Ghunong kènga' nèka. Sedangkan waktu kami sebentar. Tempat kami berjaga, memantau waktu maghrib. Napa lo' abhâjâng? Lah, wajib abhâjâng. Mon èsabâ' nabrak. Dalam ketemu ulama, abhâjâng, enga' napa dâpa'. Ma' kita pangkèker, Allahu Akbar, bismillah. Ma' kita tedhâ' kiblat, èkoca' bhâjâng ngormat bâkto. Salah sèttong, salah bhâjâng, ya terbang. Sarat sè bhâjâng kodhu asambhung bi' bhumè. Tapè sanè terbang masalah abhâjâng, èngghi kan lo' osa, Kèyaè. Lo' abhânta lo' osa, tapè bâkto sè bi' Allah Ta'ala èwâjibhaghi abhâjâng, dâri dhuhur bi' asar, maghi terbang kodhu asolat. Neng karèta, maghi lo' tedhâ' kiblat, kodhu asolat karèta. Dhânnè pas moto-moto ghi' sandhâpa. Nah, nèka parappèna ka'dinto berarti makalowar bhâjâng di bâktona palèng rajâna dusa rajâ nèka. Dhâddhi tolong, tolong, awalè kèng sibuk bi' lako, sibuk bi' nèka. Sabâ' kabbhi panjhennengngan ècipta'aghi bi' Allah, kèng malè asolat. Niat inti pertamana Allah Ta'ala menciptakan kita bersama. Nèka akhir dâri tentang pembahasan bâkto bhâjâng, penting bâ'-abâ' ngaonèngè bâktona bhâjâng, sehingga bhâjâng ka'dinto lo' lambat, mandhâr amanfaat dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin.